Hei, biyang haka, iko tok to haikha. O, nwng tok twi phaikha, o jadu, o jadu, o jadu. Tini khwna hwnwi bwswk ano bandi tongsinai, tini sawi rwsi di nwng buphuru ang bai kaijaknai. Hindi tho, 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 hindi tho, tho, o hindi tho, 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 hindi tho. Wa aswk mwkhango khubui rino. O hindi tho, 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 hindi tho. Puila no chini chwngno hamjagwi tongnai audience rokno hambai. First time chini bai Lilima bai music video kwtal nung bagwi onek interesting video wngnai, mwnwi kothok wngnai. No nugwi manai da swkangni Melody Cap Studio channel no nugwi manai, no dati dati nuk manai. Bai Lilima bai ani. Akai to tabuk ani first time music video ko da Lila bai khaio. Hinkhe norokni support nango, norok support khaidi, hinkhe norok mo da swkangni channel o norok chini music video no nuk manai. Hinkhe jeske phano support khaina ta pokdi.